Przyjaciel mój ogon ma. Przyjaciele z Kieszonkowa. Przyjaciel mój ogon ma. I kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma. Gdy ci smutno i szaro dokoła i nie wiesz, co robić masz, z Kieszonkowa przybędzie wnet przyjaciel, co szczęście ci da. Gdzieś jakiś zwierzak pragnie z całych sił spędzać z tobą każdy dzień. Wystarczy, że życzenie powiesz, a on zjawi szybko się. Przyjaciela znajdziesz na zawsze tu, on miłością cię swoją obdarzy. Niechaj smutki odejdą w cień, uśmiechnij się, bo nastał nowy. Przyjaciel mój ogon ma. Ceremonia przejścia. Jak się dzisiaj miewasz? Smutno. Nie jesteście w pracy? Dziś są twoje urodziny. Wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Dziękuję. Potrzebuję tego na dzisiaj. Zaraz będę. Mamo, pobawisz się ze mną? O, kochanie, muszę wracać do biura. Zadzwonię później, dobrze? Już tego dość. Nie chcę już bawić się sama. Ostrożnie, maluchy. Uważajcie. Dzięki, Aristolfo. Są niesforne. Nie ma za co, Clelio. Ale nie mów do mnie, Aristolfo, ha? Jak to? Przecież tak masz na imię. Chwilowo. Jak tylko zostanę wybrany, dostanę nowe imię i wreszcie... Ha? O! Ścieżka przyjaźni! Już biegnę! Ciekawe, kto zostanie wybrany. Księżniczko Ami! Księżniczko Ami! Spokojnie, Ciro. Złap oddech. Tak, zachowuj się. Jesteś w końcu królewskim strażnikiem. Co to, pali się? Chodzi o fontannę? Ha, o fontannę. W wodzie ukazał się wizerunek. Wspaniale. Uszczęśliwimy dziś kolejne dziecko. Ej! Ciro, ile razy ci mówiłem, że księżniczka potrzebuje samotności, by wybrać właściwie? Klejnocie przyjaźni, wysłuchaj mnie. Nie pozwól, abym wybrała źle. Więc to ona została wybrana. Ruszaj w drogę, mała dalmatynko. Wasza wysokość. Zostaniesz towarzyszką dziewczynki, która od dawna marzy o kimś, z kim można się bawić.
Chcesz? I to bardzo. Nareszcie i mną ktoś się zajmie. Jestem pewna, że tak będzie. Życzę powodzenia. Moja siostrzyczka strasznie się puszy. Pomogę ci to zmienić, Imo. Za głupi jesteś. Dosyć, przeszkadzacie mi. Wejdź na szczyt fontanny i przygotuj się do drogi. Już niedługo znajdziesz się na ziemi. Mocą klejnotu przyjaźni. Uroczyście otwieram wielką ceremonię przejścia. Każdy przyjaciela powinien mieć i codziennie móc na niego liczyć. Dziś sny twoje spełnią się, bo przyjaźń to magia, każdy to wie. Nie opuszczaj nigdy mnie, zawsze z tobą być już chcę. Wziąłeś, piesku? I tak byś nie uwierzyła. Chyba mnie lubisz, co? Tak, i należę do ciebie. Ja też cię lubię. Będziemy przyjaciółmi? No powiedz, co ty na to? Ha? Brawo, księżniczko. Wybrałaś właściwego zwierzaka, wasza wysokość. Jak zawsze. Dziękuję wam za zaufanie, przyjaciele. Jak to robisz, księżniczko? To mój mały sekret, Chiro. Tak się cieszę, kochana Imo. Jutro będziemy świętować rocznicę. O, nie mogę się już doczekać, moja siostrzyczko. To będzie naprawdę wyjątkowy dzień dla nas obu. O tak, rzeczywiście. Mogę ci to obiecać. I to nie tylko dla nas, Imo. Kto wie, jakie dziecko zdołamy jutro uszczęśliwić. Tak, siostrzyczko, kto wie? A mam dość, Amia. Za kogo ona się uważa? Za księżniczkę. Milcz! Słyszysz, milcz? To ty powinnaś zasiadać na tronie. Wiem, i tak się stanie. Jutro. Jutro? Tak, to będzie wyjątkowa rocznica. Nadejdzie koniec rządów mojej słodkiej siostrzyczki. Ale masz jakiś plan? Jasne. Podczas ceremonii przejścia ty odciągniesz uwagę królewskiej straży, a ty wykradniesz mojej siostrze klejnot. Co? Chcesz, żebym ukradł klejnot przyjaźni? Chyba się nie boisz. No, chyba się nie boisz. Niczego się nie boję. Świetnie! Nie spuszczajcie oka z fontanny! Kiedy ukaże się wizerunek, zaczniecie działać. Nareszcie zajmę należne mi miejsce i obejmę rządy. Pierwsza klasa. Będzie ci wygodnie, skarbie. Bardzo chciałabym pojechać z wami, kochani, ale niestety muszę tu zostać, dopóki nie skończę pracy. Już niedługo będziemy razem. Czas na nas, Flo. Idziemy. Będę tęsknić, skarbie. Widzisz ją? Szuka przyjaciela. Tak. Ima zdobędzie brylantowe serce. Przekażmy jej nowiny. No, to tu nasz nowy dom. I co ty na to, ładny, prawda? Może być. Teraz będziesz miała dwa razy większy pokój. O! Niezły telewizor, prawda?
Ach, nie potrafię tego obsługiwać. To wielka zmiana, ale wszystko się ułoży, zobaczysz. Tęsknię za mamą. Ja też. Nikogo tu nie znam. Lepiej bym się czuła, gdybym miała przyjaciela. On został wybrany. Wspaniale! Już myślałem, że nigdy jestem... Cisza! Proszę o ciszę! Księżniczka przemówi. Zbliż się, Ristolfo. To wielki zaszczyt zostać wybranym w tak wyjątkowym dniu. Wiem, księżniczko, cieszę się. Czeka ci niespodzianka, siostro. Przygotujcie się! Ruszaj, zacznij nowe życie. Przyjaciela znajdziesz na zawsze tu. On miłością cię swoją obdarzy. Niechaj smutki odejdą w cień. Uśmiechnij się, bo nastał nowy dzień. Mocą klejnotu przyjaźni mieć i codziennie móc na niego liczyć. Uroczyście otwieram wielką ceremonię przejścia. To magia. Teraz! To wie. Nie opuszczaj nigdy mnie. O nie! Zul chce ukraść klejnot przyjaźni. Nie pozwolę na to. O, Ristolfo! Uważaj! Księżniczko Ami! Uruszaj! Nie! O nie! Co się stało? Ojejku! Szybko, w nogi! Biegniemy! Strażnicy, za nimi! Nie mogą uciec! No stój! Szybko, szybko! Z drogi! Wstrzymujesz pościg! Odłóżmy to! Teraz mamy poważniejszy problem! Jaki? O czym ty mówisz? Mela ma rację. Ami zniknęła, a magiczna fontanna wyschła. Patrzcie, mamy gościa. Ojej, gdzie ja jestem? Wersja polska Studio Genetics Film Factory. Reżyseria Anna Apostolakis-Gluzińska. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Kacper Czech. Kierownictwo produkcji Róża Zielińska i Agnieszka Sokół. Wystąpili Flo Justyna Wojczuk, Ani Julia Kołakowska, Ima Barbara Kałużna, Magic Mateusz Narmuch oraz Izabela Dąbrowska, Jacek Zawada, Magdalena Krylik, Janusz Wituch, Agnieszka Kunikowska, Mieczysław Morański, Anna Gajewska, Joanna Pach, Beata Łuczak, Krzysztof Szczerbiński, Leszek Zdun, Krzysztof Cyk. Paweł Szczesny, Klaudiusz Kaufman i inni. Kochany mój szczeniak, słodki, milutki, zawsze przy mnie i nigdy mnie nie opuści. Czy to ty, czy to ty? Głęboko w serce spójrz, a mnie znajdziesz tu. Czy to ty, czy to ty? W swe serce spójrz, spójrz, tam znajdziesz mnie.